Empem bebre na ya na ye ka se anesefo emu ade wo ye yarefo na okọ hospital ya wo mu ka se omo na obe kasa ne ne keka ho na nso me ya ye se toda ayarefo no anase patient na kasa ye nso ye ka ho bi ana ye ne ye kofifa nsem e de basan se yarefo bi anase obi a wo yare a ne ho mfa no e da hospital pa wo ho obetimi atufun bi ama due to the pains a all go through na wo nurse ni nso ni abotra wo so be reply ni bi pepepe na me kan asem we nyina akwakosi sen me kan akwakosi eye asem we esi wo Sogakope hospitals a igbe voter region side na me kan hospital ba akon yeah patient bi di ekọ hospital a one ne ba ene koye na wo ko hospital no Wachira wanti tree wanti kase bi apart from aigbe no enu nti no wo coordinate ni ho se wone na ekokasa na nurse ni nso ka che ne se wanti aigbe nti ebe ya onka tree ana se brofo hwa na ni relative one ne na ma ye ni ne ba o se ni sister no sorry ba gidigidi ni ebufuo ade nti na se wo kasa asem ni kire ma na ebusua ma ye go video yi emra na tie fi o ma no se ni asem ni koye ye ba ya betu aso. No. Of the language at all. No. How are we? No. If the person is in Ashanti region, the person speaks Chi. But we are in Volta region. And so you don't speak Chi to a patient in the hospital. The person doesn't speak Chi. This is so wrong. I'm telling you, Chi is not a national language. Chi is not a national language. So you don't speak Chi at the reception. This is so wrong. Seriously, this is so wrong. I'm not saying it's a national language. This is so wrong. This is so wrong. Are you telling me that all the people working here should be Ewe people? No, what I'm saying is you should learn to speak or they pay you with an Ewe person. So if the person comes and you cannot speak the Ewe and the person doesn't speak English, then the person speak Ewe to the person. But you do not speak Chi to the person because she doesn't speak. Guys, this is my mother here. She doesn't speak no Chi, no English. And she's being spoken Chi to in Sogakope Hospital. Always do something. Volta region, do something about this. Asemo. Na chese, we de me make bi ama nurse ni. Uhwe ma ni die wom. San se, enye obia na ye be transfer na kokoro bi so. Due to say what take kasa ninti ene be transfer na akọ na ye ne saade ase ne nurses for bebre bet na fia wo mu enye adwuma yen san se ye de ne kwa Accra ha na otenkran na onte kasa bia Accra ha say no e bia na hospital say wa ha nyina ayema enti ene obet na fia wonye adwuma na other places e wo ho say ye mfa nurse mbra omo ye a ebebo omo aso na beka na akọhye aban ase anase omo de beka akoto aban so say aban enye na adwuma yie enu nti na won fa nurse fo mma emeboa ayarefo ne wo ho no mo na me bisa say enti ni aban we eye a wo twa video kasa wo mu say twi enye national way na den ese so oti aigbe so ontimi nti aigbe a ene na wonja adwuma no ne keka ho no eye ne kwan so no na je se wo kire mu a wo se onti ase se ye di nurse ni a ababetena ho a wonti aigbe na woti twi any English pe enti so obi nti twi ni English a na nipa akro no obesi den na wa attend to enti wonti ase kra na we na ye bisa eye doctor ni ba akọ no o kire mu na o ka se sa niema we eye niema a o mu femu pa especially onu ni say ye transfer ni call Northern region na oye adwuma wo na okai se ne colleague doctor ni ba akọ yarifo anase patient bi ba ne ho ya wone ne ka brofo oka kire ne doctor ni se onte kasa no enti no ida so obeka omukro mu ho no mu kasa no enye saade a ne obeka bia no onte doctor ni nya botre ye ya senka obekyereche ni mu wo brofo ni mu se ne be ya se nye twimpo na brofo a ode beti na se enso still hu se ne oye ni nyina oye egu enu nti doctor ni nso ehu se ne oye no wo ha ne ho no ka che ne se masa uhia me mo a sorry nakọ why na nipa oyare ono ba doctor ho aba beje mo a na ayare hwe no ono momu wa akoma sorry ye epieja doctor ne koye aden a wanka ne kurom kasa ene na nkasa nti na nya ade a wobete enso echire ni ehu se otebrofo party tree
but opeso che doctor ni say wo mi krom nti ase say wo ka mi krom kasa sa na ma we nyina this tribalism things we nyina emwa wo adenti na yenti yenka yetim mom ni nyina yenye baako enu nti ne ye wo national local language baako a esese nka obi a ti a yenim say be dodo na obi obeka so nti twi kura no nti bra wo se den ye local language a wo Ghana ha say a wo bia etitwi enye so obi a mpo a 90% of Ghanaians bia etitwi because and ye local language ye the common language among all the languages in Ghana. So one thing Aigbe, one thing cry three years say what enti no say wo ya transfer obi aba wo ho na wo na wo yare na wo pa yare sa enu nti wonte wo kasa enti no wo mboa no ma ne nhwe wo de a na se bibi ye wa enya aban asem enya nurse ni na asem aye ye nurse fo ne doctor fo nyame efom so ede sayen yare ede gi ye nkwa efi ye wuo mu enu nti se wo be kasa nurse ni nti brof wo krom kasa northern region kasa dagbani dagati Aigbe ni ne keka hu nti no won tinti wo ma ne nhwe wo ana se won ti mi nka wo krom kasa nti wo ne nkasa yi a ene ye wara o wara na ne na chese ye be na oponku mfa ne nku ai sanse wo na wo yare na waba se won hwe wo nti se won ti na se de a me supporting nurse no sanse me hu boni bi a wo ye wa ha se se so abayo no etimi ekasa bebre eche nurse ni sa wo wie no e no dane call ni kromufo na te hospital ho no mo no ka kwa akopɛ support se mo hwe ne a nurse ni ayo pese on ti ye krom kasa e na wa ba betena ha se no ye adwuma wa ha se enti Aigbefo mo ma yen sorry pa na yen siniema we ano kwan voter region for mo ma yen sorry ni yen siniema we ano kwan omo de bi nurse ni ana doctor ni be brɛ ya omo fo obi ɔte ye krom kasa ene ese munyina mgbetena krom ho no mo na munyina mayare ewu sa sanse sa ban nya Aigbe ni nurse ni ode beba mo ho no mo na se mo ntimi or the different tribe eba ho na mo ntimi incorporate with the person there ene na enya aban asem my anti say voter region be Sogakope especially ebeba begina aka say aban am mo nurse sanse wa ma mo nurse ni bi pa na emomo na mo incorporate with them because o mo ntimo mo kasa Aigbe no enti we die nurse ni no me hu from so bia wa ye enu nti me to ama busua wo hwe ne nurse ni ne abayo ye a hwan na oye right wo ne esi ye yi mu wo so wadwenkire ehu hia me pa fa wadwenkire ebeto ye comment section ho ma ye fefefe wo wi subscribe to your YouTube channel too much GH ne ewom ene ye de brewo na afen so follow yen wo IG Facebook, my himfie ho Twitter. I me amede asem yi ebra mo media ne akosua poku a ansa eke Queen Fidi 1 apa. Makramo da sende message am.